Sigsigurado ya bindisyon so naawat tayo no sikatayo et ononor, ontalindeg ed pananisia. Akin et say sakey a Dios ya aga mankakasalanan et gabay ton miayam ed saray totoo ya nankakasalanan? Ononor kad Dios, mampilalek kad sikato, manisia kad sikato, sikato lay atuley ed sika. Apasanto ka kasi. Ta no masanto ka la, no apasanto kad Sabaton, it's a sign ya sikatoy masanto, magbaliw ya anak to ka. Sigsigurado ya bindisyon so naawat tayo no sikatayo et ononor, ontalindeg ed pananisia. Akin et say sakey a Dios ya aga mankakasalanan et gabay ton miayam ed saray totoo ya nankakasalanan? Ononor kad Dios, mampilalek kad sikato, manisia kad sikato, sikato lay atuley ed sika. Apasanto ka kasi. Ta no masanto ka la, no apasanto kad Sabaton, it's a sign ya sikatoy masanto, magbaliw ya anak to ka. Maligan oras, pinabli mi ran atateng, agagi tan kakaaro, sikami lamet so malikeliket lapud mankakaiba tayo lamet ed sayan panag-aral tayo, panag-aral na Eskuela Sabatina. Siak say kaaro yo, Brother Mike Daniel Subala, insan ed sayan lawas, kaiba tayo lamet anggapon arum say matartaraki tayon Adventist Youth and Communications Director dia ed Northern Luzon Mission, Pastor Rosler Zamora. Hello, Pastor. Kamusta kayo? Maayos, Brother Mike. Marakep tan maabig ya kabuasan o labi, no antoy oras yon babantayan so sayan programa, agagi, ed sikayon amin. Pero say liad to ya et Biyernes ya labi, kayan masantos ya labid sikatayon amin. Pisalamatan tayoy Dios ya Katawan lapud asabi ti ni ya so sayan panaon, Brother Mike. No iner sikatayoy mabilay, walaan tayo na biskeg, walaan tayoy kasil, medyo abaybayag ya ag tayo kapaniba lapud coronavirus et a-quarantine, agagi, et talagan a-lockdown so say media tayo. Bangbalet, pisalamatan tayoy Dios ya Katawan lapud salanti sikatoy salimbeng tayo, et natan, agagi, wadya la lamet so say ayan programa, panag-aral na say Eskuela Sabatina. Iter tayo, agagi, ed say Katawan tayon Dios, lapud sa diad igapo ya fourth quarter, Pastor, et nanenengneng tayo ya talagan balo met so say set design tayo, Pastor. Sikami, agagi, et mampapasalamat lapud ag yo kami tataynanan ed saray programa tayo. Wadtan ni say suporta yo anggano diad kabuasan, Pastor. Say programa tayon live every morning, Lord in the Morning. Pastor, wala ni so gabay yon lugayan? On, et gabay tayon lugayan, of course, iray agagi tayo. Yan, nanlapud nandoroman pasen, aray makatalos na sayay salitad tawen ya ibabaga tayo. Antayo, say pusok et anggad natan et natuturok ni na say dagom na patey lapud saray nanenengneng tayon pinmupusay ya inanaro tayod bilay. Gabay min kumustaen so saray familia ya intilak nen onaan, say familia intilak nen Sister Jan Braganza ed Dagupan Church. Ontan to met say familia ya intilak nen Pastor Edwin Carpio, say familian intilak nen Elder Bravo, ditan ed Magtaking, say pamilyan intilak nen Elder Roland Salvador, ditan ed San Carlos, ontan to met saray arum ni ya inanarod bilay, pinabpabli, agagi tayo, ya pinmusay ed bilay, ya inmona la, ya natan, agagi, et sikara so nampainawa, bangbalet wala so say alagaren tayon mapalar ya agew no iner say Dios et kaibaen to tayo la lamet. Brother Mike, nibaga yon oniman ya balo yay set tayo. On. Talagan, agagi, gabay mi komun ya ipanengneng ed sikayo ya life must go on. On. Walay pandemic, wala so say coronavirus, say church no maminsan i-close tayo, balet gabay min ibaga, agagi, ya say bilay mampatuloy, agagi. Wa, aga nayarin ontonda tayo. Life has no parking. Brother Mike, ha? Life has no parking. Say bilay tayo dapat tuloy-tuloy. Antam, Brother Mike, sakey agew, si Albert Einstein. Albert Einstein. Et walay ibabangat ton mambike. Walay ibabangat ton mambike. Say kuanto may mambabike, "Panon to so say agak natumba ed panagbike pian nabalance ko?" Tay say kuan nen Albert Einstein kano, "To keep the balance, keep moving." Keep moving. Katoy munda ka, out of balance ka. Out of balance ka. On. Say pananisia, agagi, awa, say pananisia tayo komun ta ag tuloy-tuloy labat, agagi. Ag tayo komun ontotonda, pian tuloy-tuloy so balance. Sirin, Pastor, igapo ti lay panag-aral tayo, say titulo ya panaralan tayo, agagi, et Say titulo to et Panangipakabat ed Deuteronomio. Preamble to Deuteronomy. Yes, Preamble to Deuteronomy. Kasi, Brother Mike, antayo, wala so say balo ya leksyon tayo, di ba? Asumpal la may imbeneg, Rest in Christ. Wala ti lad fourth quarter. Asingger tayo ibaga Merry Christmas tan Happy New Year lamet sayan galaw, Brother Mike, awa? Et say kuantod present truth in Deuteronomy, or say napapanaon a katuaan ed libro na Deuteronomio. Say Deuteronomio, Brother Mike, et sakey a libro ya insulat na say propeta, ya anggapoy arum si Moises. On. Et agagi, gabay tan, Brother Mike, siguro antis tayo onlad leksyon et idan tayo na introduction na samay Deuteronomio, ah. Una na may present truth. Antoy gabay ibaga, agagi, na say present truth? Say present truth or katotoanan, kuanto, may napapanaon ya katuaan. Antayo, anto ray katuaan natan ya nepeg ya anaamtaan tayo? Anta, Brother Mike, kada summer, walay prutas. Itdan tayo ilustrasyon, agagi, awa. Walay prutas ya ontutubo, ya ombubunga. No panaon, agagi, na say summer, et walay mangga. On. Amayamay so ken eh. No panaon na July, walay durian. Kuanda, mas mamuray durian, awa. No panaon na ber months la, amay pakwan, dakel lay pakwan. Kuanda, awa. So, agagi, no nengnengen tayo, wala ray prutas ya ibubunga ed bawat bulan. Say kuan na saray doctors, agagi, aman kono may kailangan tayon kanen ed satan a bulan. No antoy dakel ya prutas, amay present ya prutas, aman so say kailangan na say laman tayo. Anggapo, anontan, kailangan tayo naynay so prutas, agagi, anggan ontan a prutas met. Bangbalet, no antoy ipupudir na Dios ya dakel ed satan, halimbawa, dakel so kamatis ed sayan panaon, kamatis so say buagen tayon dakel, ha? Amay word ko, brother, aliwan kanen, buagen. Buagen, on. Eat plenty of it. Of course, moderation, kuanda, pero at least mas okay may amount ya kanen tayo. Kanyan sirin, kaya manaya, no tayo, Brother Mike, nanduruma so say season na say prutas, lapud nanduruma met so say season na say panangan tayo ed saratan. Antan to mo, Brother Mike, present truth is what we have to have today. Aman so say dapat ya kanen tayo, amay present truth. Antoy present truth, agagi? Araya may makarelate tayon amin. Ha? Araya may importante, especially the Spirit of Prophecy messages. Brother Mike, the book of Deuteronomy comes from the word deutero and nomos. On. Deutero or second or repetition. On. Ha? Panangyulit. Amay nomos, amay law. Law. Kayan niiter ra lamet so samay ganggan or kuanda inulit. Inulit. Lapud importante. On. Kasi no importante, Brother Mike, et uuliten. On. Walay apatira ya parte na say Deuteronomio, Brother Mike, awa? Sa unaan, amay Deuteronomy chapter 1 anggad Deuteronomy chapter 4, amay tatawag dan dia historical prelude. Ipanengneng to dia no akin antoy background na saya Deuteronomy. Akin et oman so say ibabaga to, akin onya so saramay counsel to. Lapud saya may panaglakbay, amay part ni na Exodus. May panaglakbay manlapud Egypt. Paula, Brother Mike, ed Canaan, Promised Land. Promised Land. Kumadwa, Brother Mike, diad Deuteronomy chapter 4 anggad Deuteronomy chapter 28, aya may tatawag ed the repetition of the law. Actually, it's not a law. It's a sermon. Ha? Actually, it's not just a law, but it's a statute, kuan tayo. Sermon iraya, agagi, aliwa labat ya ganggan. Say kumatlo, Brother Mike, amay appeal, amay diad Deuteronomio 29 anggad 30, ibabaga to ditan ya, nia so bay ganggan. Walay tuaran chapters ditan, panaralen tayo ontumbok iran panag-aral, ya aya so say dapat agamilen tayo, dapat tumboken tayo, tuoren tayo. Walay appeal ya gagawaen nen Moses. Say kumapat, Brother Mike, amay tatawagen da na final call. Ha? Aya may manengneng la ed amay last three chapters na, four chapters na Deuteronomio. No iner, bababalaan da tayo na say Dios ya Katawan. Nangyaw tayon dengel, walay tumang to ya parusa. To may ibabaga tayo, anong tumang, kuanda, blessing man, awa? On. Amay parusa, amamay no ag ka timumbok. Okay. So, aya so say review na say akin, agagi, Deuteronomio, walay apatira ya parte to ya. Sirin agagi, talagan siak met so excited ed say panag-aral tayo ed sayan libro ya Deuteronomio. Anengneng tayo agagi ed say introduction tayo, atan pastor so introduction ed say panag-aral tayo ya Deuteronomio. Dia ed introduction agagi, actually, sayan libro et inusar nen Osias, Harin Osias, aya so ginmawan instrumento pian ontan et saray baley ed saman et anto, ontalindeg ed say pananisia da ed say Katawan tayon Dios. Say tepet sirin, Pastor, insan diad saramay dumerengel tayon agagi, ayan libro sirin ya Deuteronomio ya insulat nen Moises as part of the five books et relevant ed say henerasyon tayo? Iratan agagi so itdan tayo ebat ed say panag-aral tayo naani ya Eskuela Sabatina. Sirin, Pastor, igapo ti la ya ed say panagpikasi tayo. Mampikasi tayo, agagi. Maaron Dios, ed sayan bekta, maminsan kami lamet ya onasingger ed saliay grasiay trono yo. Pisalamatan min tuloy so say pankanawnawa ya manaral, tan ontan to met, Katawan, ed sayan panag-aral mi, komon ta onalarem so say panangaro mid sikayo. Ag kami manaral, Ama, pian ontalino kami, balet manaral kami ta pian napasimbalo kami. Diad ngaran nen Jesus. Amen. Amen. Say tekston ipapatlop tayo, agagi, et narumog ed umuna a Juan. Umuna a Juan 4:8. Say kuanto dia, agagi, umuna a Juan 4:8. Say ag manangaro, ag to kabat so Dios, ta say Dios sikato so aro. Agagi, Pastor, atan so tekston ipapatlep tayo natan. Agaylay dakep so sayan teksto, agagi, awa. On. Say kuanto, simple, God is love. Aya ra may memory verse ya gabagabay na ogogaw, ta talora ya letra eh, taloran salita. Nanununotan ko may istorya yod say anak yo. God is love, agagi. Say Dios aro. Diad pakaamta tayo na say Dios et aro, agagi, mantutumbukan la tan. Say Dios et manangiter na grasya, say Dios et makatalos, say Dios et managprotekta, say Dios et mangiter na say bendision ed sika. Saksakey so panlalapuan to tan. Lapud sikato et aro. Ag tayo natalusan ya, agagi, ya mairap yan talusan so sayay panangaro to, lapud sayan aro, agagi, et anggad natan, maniirap tayo. Kaiba ed saya may part na aro tayo, agagi, may freedom of choice eh. On. Kaya aralem so sayan aro na say Dios. Pero mas marakep ni man, Brother Mike, no say ibaga to, say Dios aga maaro, mas mairap man. On. Say Dios masanok, say Dios et managlewet. On. Onontombok tayo, lapud ompatey tayo, no ag tayo ontombok ya tampol, anggapoy aro, mas makapataktakot. On. Pero nen imbaga tayo diad say Dios aro, agagi, walay araldalem ya kabaliksan to na say nia. Sirin, say kabaliksan to iman, Pastor, no say imbaga tayo, say Dios sikato so aro, meaning ag to ipipilit, ag to ifo-force, ya sakey a too aroen toy Dios. Bambalet, agagi, initdan to sikatayo ya choice. Sikatayo et wala may babaga tayon freedom no talagan sikatayo et ononor odino andi, Pastor. On. Duga tan, Brother Mike. Kanyan walay iter to ya amay freedom of choice. Choice, kuanto, on. Ag to tayo pinalsa ya singa robot. Singa robot. Kaya no anggapoy ken. Kaya no nengnengen tayo, Brother Mike, lapud say Dios aro, si Satanas, nen linmesa, actually, no aliwan aroy Dios, sarag ton ken eh. Ekalen la may puso nen Satanas ya, ag ti la napairapan komon. Ag ti la napairapan komon, awa. Inekal to la man, ta pian diad ontan et. Odino no nankasalanan, pinatey ton tampol, piano ken. Pero anggapo la may aro. On. Awa, Brother Mike. Kanyan sirin, amay aroy Dios et naabuso ed satan. No imbaga to ya say Dios aro, aliwan say Dios so nanlapu ay kaogsan, agagi, ag to pinalsan balot. Aya, onolsa la, Brother Mike, no? Akin et walay kasalanan sirin, no perfect may creation nen say Dios ya Katawan? Anto yo? Part ni ya samay aro to ya eh. On. Kasi inter to may pankanawnawa, may waya, kuan tayo, kindi Satanas ya, o Lucifer, pian diad ontan et sikatoy man-decide ed sarili to. Anta tayo, agagi, so agawa ed tawen, nabasa tayo ed Apokalipsis 12, amay istorya non pano si Satanas et sikato et linma dia ed tawen. Sikato so anto, atalo ed samay agawan giera. Natan, agagi, lapud linma lad tawen, ay, linma lad tawen, linma lad dia ed dalin si Satanas, wala so ginawa ton singa sikato so nantukso kindi Adan tan si Eva. Agagi, gabay kon basaen so Genesis 2:16-7. Genesis 2:16-7, say kuanto dia, agagi, nengnengen tayo so atalitali da nen Adan tan nen Eva. Say kuanto dia, Genesis 2:16-7, "Et si Jehovah a Dios, binilin to so too a kuanto, 'Nayarian mo so mangan na labay mo ed amin a kiew na tanamanan. Ingen, ta say kiew na pakaamtaan mo na maong tan maoges, ag mo nepeg a panganan, ta dia ed agew a pangan mo ed satan, ompatey ka.'" Nanengneng tayo dia, agagi, so inter na Dios ed kindi Adan, insan kindi Eva, ya sakey ya anto, bilin, Pastor. Ag to impuersa ya ag mo kakanen tan, balet impanengneng na Dios no anto so konsekuensia na gawa no sikada et akanen da so sayan bunga na kiew. Pastor, anto so ibagay patungkol saya? Antam, Brother Mike, aya ni kasoldungan ni aro ya. Nen inkarga na say Dios so samay, amay kiew ya amay pakaamtaan na say maoges tan maong, agagi. Nen inkarga na say Dios man, amamay mangibabagay inaro ta kayo, ta idan ta kayoy anto. Idan ta kayo na samay freedom yo ya mampili no ag yo kano, no andi. Kasi, Brother Mike, no anggapo man, maong lan amin, antoy freedom of choice da ey? Anggapo. Aman may symbolism na say Dios et aro, agagi, so saman a inkarga to met lamlamang diman ya amay pankaamtaan da na maong tan aliwa. On. Bambalet, nanengneng tayo, Pastor, so resulta ya agawa ed saman, anta ti met so agawa, agagi, ya sikada et anto, kinan da met la lamang amay bunga to may kiew. Nen kinan da natan, inatey ira, andi, nanumpisa la ra ompatey, kuan tayo, Brother Mike, awa, a-discuss tayo ya imbebeneg ya nen kinan da man, ag ira angurat ya tampol. On. Pero nanumpisa la ran ompatey. Bangbalet, Brother Mike, say Dios aro. Lapud nen kinan da man, ag to ra pinarusaan a tampol, anto ey, nanggaway paraan. Nipanengneng to may panangaro to lamlamang lalamet. Ed iner? Ed samay impatey tod krus lanti parad sikatayo, parad sikatan, parad say siak, agi. So, antoy gabay ton ibaga ya sirin, agagi? Say gabay ton ibabaga nia ay, agagi, ya nen sinmabi so samay fall, kuan tayo, awa? Dire-diretso ya kasi, agagi, awa? Nen nankasalanan si Adan tan si Eva. Nankasalanan so say mundo, et sinmabi so samay flood. Flood. Lapud dire-diretso, anto, agagi, dire-diretso so say sanok na say too. Talagan, say kuanto dia ingen, pibasan pa, Brother Mike. Genesis 6:5. Pibasa, say kuanto dia, agagi, Genesis 6:5, say kuanto dia, et si Jehovah anengneng to a say kabeglan na too et dalin abalbaleg tan maoges, labat alanang so amin a pimorekdek na nunot na puso to. Balibali, kuanto, Brother Mike, maoges a lanang so say pemarukdek na say totoo. Totoo. Say Hebrew ya translation to ya, agagi, et okel tokel. Okel tokel. Say gabay to ibaga met et evil continually. No onogip ira, say otit dan nunoten, amay takewen da siguro, o amay aliwan gawa da, on, no plaplanoen da na, kabangon da, ama lalamet so plano dan maoges. Anggapo lay maong a kanunotan da. Agagi, tandaan tayo, amin ya anggapo ka ed Dios, no arawi ka Dios, you begin to die spiritually, amin ya kanunotan tayo, anto? Kaogsan. Kaogsan. Amay panag-Facebook mo labat, amay puro anto? Puro say nanengneng mo la, say i-post mo la, ay puro kayabangan, kuan tayo, puro panagpamalagi, panag-atagi ed saray, pampapanta. Panagpanta. On. Atan Mike, so say, Brother Mike, so say kanunotan na saray totoo nen saman. Kanyan kuanto, evil continually. So, antoy ginawa na say Dios? Awalaan na samay delap. Delap. Antoy agawa nen awalaan na delap, Brother Mike? Pigara labat so aka- Walo ra. Walo ra. Pero aga nambayag, aman a walo ra, lapud basta akaloob lay kasalanan, Brother Mike. Dire-diretso la. Namaliw ya maoges ni ra. Nanggawa ray turi. Turi a Babel. Turi na Babel. On. Kanyan antoy ginawa say Dios? Ginulo to so samay salita da. Nanduruman salita. But you know what, Brother Mike? Say Dios maaro. Okay. Ontotombok so say panangaroy Dios ed sarayan totoo. Anggad natan, agagi, diad sikatan diay say siak, maaroy Dios, totomboken to tayod say panangaro to. Panon sirin ya nanengneng tayo, agagi, ya say panangaro na Dios et tinmumbok manlapu ed saman ya atalitali da, ya anto, ya talagan dakel la so totoo ya talagan maoges. Basaen ko, agagi, so Genesis 12:1 anggad 3. Genesis 12:1 anggad 3, say kuanto dia, "Bang si Jehovah imbaga to ed Abram, 'Paway ka dia ed dalin mo, tan onarawi ka ed saray kakanayon mo, taynan ka ed abung nen amam, ta onla ka ya angga ed sakey a dalin ya iturok ed sika. Tan dia ed sika so pangawaan ko na sakey a baleg a nasion, tan papalaren ta ka, tan gawaen so ngaran mo ya abalbaleg, et sika naani sakey a pumapalar. Bindisyonan ko naani so saray mampilalek na kapalaran mo, tan isambak so mangisamba ed sika, tan dia ed sika so pakipalaranan da naani na amin a familias dia ed dalin." Pastor, panon to na say panangaro na Dios et anengneng ed saman ya atalitali nen Abram ya sikato tinawag na Dios? Anta, Brother Mike, balibali tepet mo, awa. Maoges amin. On. Say tawag dad Pangasinan sita, sikatoy maodyem amin eh. On. Maodyem amin, agagi, so samay nagagawgawa, kaya antoy ginawa na say Dios ya Katawan? Amili ni samay sankamaongan. Ta pian diad ontan et nitalengdeg toy kamaongan. Anggapoy arum si Abram. Agagi, naliliknam kasi ya maodyem so say kulaan mo a pasen natan? Naliliknam kasi ya agaylay gulo ditan ed panaayaman mo? Naliliknam kasi ya amin ira et natatakod ed COVID-19, singa anggapoy nanenengneng mon marakep a nagagawa no iner ka manaayam natan? God is calling you to be Abram of these times. Agagi, say Dios tatawagen to kayo ontalindeg. Kanyan si Abram, Abram ni onaan ya ngaran to, Brother Mike, awa? Abram, lapud kapantawag eh. Nen timumbok la, namaliw ya Abraham. Abraham, oh. Adagdagan na samay breathing mark, may Aleph, ay A, ha, on. Which means Aleph, or which means Alpha, Alpha, which means the Word of God, or God Himself. So, samay ngaran to, akargaan na say ngaray Dios ya Katawan. Akin ey, kaiba to ki la kasi. Nayarin, Mike, kuanto la siguro. Mike, on. Mike, kuanto la, Rosler. Rosler, kuanto. Ag la kailangan ya oman. On. Nanengneng lad gawa tayo, agagi. So, samay kaiba tayo manayay Dios ya Katawan, Brother Mike. Sirin, Pastor, no nanengneng ti dia, say papanengneng na Dios, pian ontan et say panangaro to et ontultuloy, et wala ray grupo ya totoo ya tatawagen to, pian ontan et say katwiran to, say panangaro to et nanengneng ya balanse nen sakey. Aray kaiba tayo, odino saramay arum ya totoo ya ontultuloy so panggawa da ya maoges, et agagi, nanengneng da ed saray pambibilay tayo, ed say isisermon tayo, no anto so panangaro na Dios tayon Katawan. Kaya, Brother Mike, antam, nen atawag si Abraham, On. Ag met perfect so bilay to ingen, ah. Aliwan porke atawag ka la, ya perpekton talaga, ag mo gabay lay ipatawag, ta no minsan nataba tayo met lanti. Dysfunctional met so pamilya nen Abraham, ah, Brother Mike. Awa, nanengneng tayo, nankasalanan met, aliwan magulo met, awa. Anggad sinmabi so samay, kindi Esau, amay apo to, tan si Jacob, ya talagan nansebeg ira, ontan to met ed pamilya nen Jacob, antoy agawa, anggad sinmabi Jose, magulo met, anggad sinmabid saray Israelita, magulo met eh. Akin ey, sinmabi kasalanan la kasi, agagi, kaya ag ti la pinunoyan no maminsan et makapankakasalanan iray inaro tayod bilay, talusan ti la ra, bangbalet, agagi, say Dios tatawagen to ka ya ipanengneng mo so say arom. Kanyan mangaro tayon mangaro. Amen. So, sirin, agagi, nanenengneng ti dia ya talagan wala met, Pastor, so talagan role tayo, pian ontan et sikatayo so onggawan kasangkapan ed say anto, panangibawag ya salita na Dios, ontan met pian nanengneng ya amin ya totoo so panangaro na Dios. Pastor, gabay kon basaen so Exodo 19:4 anggad 8. Exodo 19:4 anggad 8, say kuanto dia, agagi, "Anengneng yo no anto so ginawak ed saray Egipsios, tan no panon so impangawit kod sikayo ed tapew na saray payapayak na agila, tan inala ta kayo dia ed siak. Natan sirin no toleken yo so bosis ko a tuwa-tuwa, tan ememan yo so sipanan ko, sikayo ed satan so papablien ko a pinagkayamanan ko a manona nen saray amin a totoo, ta amin a dalin kien ko." Verse 6, "Et sikayo nani singa sakey a panarian na saray saserdotes, tan sakey a masimpit a nasion. Sikara ya so salita ya ibagam naani ed saray anak na Israel." Et si Moises pinmawil tan impatawag to so mamasiken na saray katuaan, et inoli to ed arap da ya amin so saya salita ya imbilin ed sikato nen Jehovah. Et amin a totoo, nambabansag ira ya inmebat tan inkuanda, "Amin a sinalita nen Jehovah, gawaen mi." Et si Moises impasabi to so salita na totoo ed kinen Jehovah. Pastor, aya may atalitali da may sikada la et linma ya la manlapud Egipsio. Pastor, anto so gabay to yan ibaga? Atan la, Brother Mike, may nengneng tayo, say Dios, kuan tayo, et ontotombok ed panangaro. God is love. Lanang tayo nengnengen. Agagi, say key text tayo et God is love, say Dios aro. Araldalem yan panangaro. Antoy, kayari nen Abraham, binmaleg ira, di ba? Binmaleg so say, aya, na panamegley nen Jose, akawkar diman ed Goshen, diman ed Egipto, et natan apairap ira, apat iran 400 years. 400 years. On. Apatalasos. Antoy ginawa da diman? Pinapairap da ra. No ag da gabay lay mantrabaho, talagan sakitan da ra. Anengneng na Dios, anangel na Dios so samay reklamo da. Kaya antoy ginaway Dios, Brother Mike? Inala to ra diman ed lugar na Pimaway la ra, pimaway ira. Manlapud saman ya pasen. Natan say kuanto, ipaway ta kayo dia, walay one reason. First reason, ag kayo kasi makapandayew ed siak ditan. Kaya ilabas ta kayo. At say Dios aro, agagi. Kaya no natan et makapandadayew tayo Dios ya Katawan, atan so mangibagan aro. Akin ey, no wala tayod kapilya, agagi, akin ambelat so liknaan yo no mandadayew tayo? Di ba nalelemeway pagew tayo? Makadengel tayoy balibalin pananalita na say elder tayo, say pastor, counsel ed sikatayo, makadngel tayo marakep a kanta, nakatongtong ti ray kakaiba tayod pananisia. Di ba, agagi, sikatayoy napapabiskeg ed pananisia, nababalang may takot tayod COVID-19. So, nanengneng yo, agagi, onya so say gabay na say Dios ya Katawan. Amay aro to nin siansia so nipapatnag. Anggan inlabas to ra diman ed lugar no iner et napapairapan ira. Agagi, napapairapan ka kasi takot natan. Napapairapan kay kasalanan. Napapairapan kad amayamay ya ut-ot. tan ey-ey na say bilay. Say kuay Dios, asingger kad siak, ta siak maaro, wayaan ta ka met, singa saramay Israelita. Kaya linma ra diman ed wilderness, diman ira akapansamba, tan nanlakbay la ra. Pero agto gabay lamet ibaga ya nen tinmumbok ira et nagmaliw la ran sankamaongan. Walan siansiay nagagawan aliwan marakep. On, ta lapud say panag-aral tayo, agagi, say imbaga tayo lanti nen niman na say libro na Deuteronomio, aya may imbagay lanti, Deutero, which means second, o may inulit, then nomos, which means law, talagan inulit da. Inulit da so panagbasa na anto, na saploran ganggan. Pian ontan et saray, kasi, Pastor, ed samay panaglakbay da, wala may sinmublay lan henerasyon. Siguro sikara et alingwanan da la, odino aliwa la so gagawaen da. Sirin, sayan libro, agagi, libro na Deuteronomio, aya so ginmawan instrumento, pian ontan et naantaan da lamet, ni-redirect ira. Pian ontan et anta da so panon to, so say panangaro na Dios et ontultuloy ed sikara. Natan, Pastor, anto sirin so wala ed saman ya grupo na Israelita et akin inusar na Dios iraman ya totoo? Basaen ko, Pastor, so Exodo 19:4, 5, singa uliten ko la, ha. Say kuanto dia, "Anengneng yo no anto so ginawak ed saray Egipsios, tan no panon so impangawit kod sikayo ed tapew na saray payak na agila, tan inala ta kayo dia ed siak. Natan sirin, no toleken yo so bosis ko a tuatua, tan imeman yo so sipanan ko, sikayo ed satan so pabpablien ko a pinagkakayamanan ko a manona nen saray amin a totoo, ta amin a dalin kien ko." Pastor, anto so gabay to yan ibaga? Nanengneng tayo ditan, Brother Mike, so samay, say Dios, impanunot to la lamet no sipay inkasey sikato. In-reintroduce toy sarili to. Akin, Brother Mike, lanti, wadya ti lad Deuteronomio, awa. Nanlapu tayod Exodus na niman, awa. On, on. Nanlalakbay ira. Wadman la rad border. Aramay ondedengel ed Lord in the Morning, wadman rad Kadesh Barnea. Barnea, on. Awa? Wadman la rad border. Bangbalet natatakot ira, amayamay so, kanyan binmayag ira, 2 years labat irad laman. Talagan say kuan na say Dios, lapud say awet na olo yo, 38 years ki nid tan, amayamay so ompatey ed sikayo, ag kayo makasabi diman. Kaya antoy, si Caleb tan si Joshua labat, tan saramay angkan da so akasabin talaga diman. Brother Mike, no nengnengen ta so sayan istorya na sayan nagagawgawa, say Dios pinili toy Israelita lapud aliwa ran maksil, aliwa ran kakaiba, no ag ingen dahil aro to la lamet man, Brother Mike, eh. Amay impamili tod sikara lapud say Dios maaro. Say impamili to, not because they are Israelites, no. He chose them because He is God. Amay sovereign God to. Anggapoy special ed sikara. Bangbalet amay aro to, kanyan pinili to ra. Natan, Brother Mike, in-remind tod sikara, onya, onya so agawa kanyan wadya may Deuteronomio. Uliten kod sikayo. Akin, gabay kon ontoluk kayo, ta no ontoluk kayo, niiter ko so samay promisok. Say promisoy Dios, agagi, et conditional kasi eh. Iter ko ya, no gawaen mo ya. Itdan ta kay eternal life, no ontumbok kad siak. So, there is always condition. Ed saman a kondisyon, no anggapo la komoy kondisyon, okay met eh. Pero anggapo la lamet so arod saman, Brother Mike. Amay isubo da lad sikatayoy kilalaban ya anggapoy kondisyon, then anggano agko bay so nilaban, nilaban ak ta iter na say Dios. Anggapo lay arod saman. Ta samay aro, agagi, dapat walay freedom to choose. Natan, agagi, inter la lamet na say Dios, reminder ya ontoluk kayo komon, pian diad ontan saramay promisok ed saray ateng yo, niiter ko ed sikayo. Pastor, makapakelkelaw lapud impanengneng na Dios, agagi, so talagan panangaro to ed saray Israelita, balet wala ni talakbangar ya talaga ira, Pastor, awa. Basaen ko so walad Numeros 14:22. Nengneng tayo so atalitali ya Israelita ed sayan teksto. Say kuanto dia, agagi, "Lapu ed saraman ya amin a totoo ya akanengneng na gloriak tan saray tantandak a ginawgawak diman ed Egipto, diman ed kalawakan, tan sinubok da ak ya 30, la natan ag da dinengel so bosis ko." Anggano aman la so nanenengneng dan panangaro na Dios ed sikara, wala ni, Pastor, so talagan ginawa da ya ag da dinengel so bosis na Dios. Akin kasi, Pastor? Tam, Brother Mike, ay so makapataktakot eh. Kaya say kuan nen Mrs. White, "Unless we forget how God has led us in the past." Sa kanto, ag tayo makasabi dimad laen tayo. Agagi, amay tawag dad saman et apostatize. Nengneng mo, ha, alikna da ya no panon to may apoy ya aligi et mangiiter na petang tan silew ed sikara no labi. No ampetang ed katangan, walay antoy tawag samay ulap, kuan tayo, may lurem ya mamaliw ya payong da. Agara makadalan, apalduay dayat. Agara makadalan, sinmener so ilog. Bangbalet alingwanan da nin siansia. Alingwanan da nin siansia. Agda alingwanan, nilingwanan da nin siansia. Agara tinmumbok. Agara tinmumbok. Agara dinmengel. Agagi, say kuan na say Dios ya ay, no onyan talaga, walay punishment ya nagawa. Awa, agagi. Antoy tawag da ed Tagalog ya, agagi, walay parusa. Parusa. On. Parusa ya say niiter ed saramay bangar a talaga. Atan so say ibabagay, kanyan walay Deuteronomio. Amay Deuteronomio, agagi, panangiolit na samay ganggan. Amay nanay ko, no walay ibilin to, importante, ulit-uliten to. Anak ko, erep mo amay gasol, iikim mo, ano kayari ma? No, antes, ano ko, amo lilingwanan may gasol, talagan kien. Akin ey? Ay, apoolan lay abung mi nen saman, Brother Mike, kanyan natan, talagan sigurado nakaerep ya naynay so gasol. Aliwan piano gangganan to ak labat, andi. Lapud importante. Lapud importante so sayan ganggan na say Dios tan itotoluk ed sikato, inulit tod Deuteronomio. Aya so say introduction, ha? Amen. Panangipakabat ed Deuteronomio. Inulit so samay ganggan lapud importante ta pian nawalaan tayoy bilay. Anengneng tayo, Pastor, ya ambeg dan bangar so Israelita nen saman, et nanengneng tayo, agagi, so panangaro na Dios ya talagan ontultuloy. Sirin, Pastor, nanenengneng ti dia ya say panangaro tayod Dios, insan diad panag-onor tayo ya ganggan, say panag-onor tayo sirin ya ganggan, aya labat so resulta ya panangaro tayo ed say Katawan tayon Dios. Let's theologize, Brother Mike, awa. On. Duga tayo ibabagam natan, awa. Akin et ononor kad ganggan? Lapud inarom so Dios. Akin inarom so Dios ey? Lapud onaan ya angarod sika. Agyo ibabagan ononor ak pian nilaban, no. Anggad kapigan agto ka nilaban tay panangonor mo. Amay aro so mangilaban. Akin ey? Because God wants relationship. Inaro kay Dios, kanyan ononor ka. Akin ononor ka? Lapud inarom met la sikato. Amen. Kanyan sirin no ompawil la, alaen to ka. Akin ey? Walay relasyon yon dua. Amen. Aliwan samay ionor ed ganggan di. Amay panangionor, lapud aro. Amay aro so sankaimportantian. Pastor, bali-bali, pinaraaralan tayo, wala ni kasi so gabay yon ibaga ed saray dumerengel tayo ed sayan oras. Saray dumerengel tayo ed sayan oras, agagi, say Dios kaiba tayon lawas. Maaro so say Dios ya Katawan. Agto tayon balot itelak. No maminsan, agagi, et naleleglemew tayo, no maminsan et amayamay a pakasubsubok ed bilay, parte ta na samay aro to. Lapud no anggapo mo lay pananubok ed bilay, ompan makalingwan tayo. Kanyan say kuanen David, agmo itday masyadon irap, ta ompano ipolisay ta ka, Katawan. Agmo masyadon itday bali-balin bilay, ta ompano nalingwanan ta ka la. Bangbalet, agagi, say iter na say Dios ed sika may dugarugan sakbaten mo. Say Dios aro. Amin a gamilen to pian napanunotan ka. Lapud gabay to kan nakaiba dimad tawen ya ipaparaan to. Agagi, gabay na say Dios ya aroen mo, sikato. Say kuanto, pian napaneknekan kon inaro mo ak, onor moy ganggan ko. Salamat, Pastor, lapud maliwawa so pinanaralan tayo. Agagi, ed sayan bekta, sikatoy la sirin so pampikasi idala nen Pastor Rosler. Mampikasi tayo, agagi. Maaron Dios, ed sayan bekta, maminsan kami lamet onasingger ed sikayo. Salamat lapud sikayoy aro. Diad libro na Deuteronomio, nanengneng min amin so say aro yo. No panon ya inaro yoy Israelita, ontan to met ed sikami. Tulongan yo kami sirin, Katawan. Pian diad ontan et sayan aro yo so naynay ya sakbaten mi, sayan aro yo so naynay ya ikarga mi ed kanunotan mi, itanduro mi, Katawan. Pian diad ontan diad agew-agew a panagbilay mi, sikami so pakanengnengay aro yo, et no onsabi ki la, lapud inaro mi kayo, tan inaro yo kami, maniba tayo ditad tawen ya ipaparaan yo. Bendisyonan yo ray agagi, say arum ed sika mansasakit natan, agara makaonlad kapilya. Katawan, dalaw yo ra, paabigen yo ra. Wala ray intilak ed inaro dad bilay. Katawan, ligliwaen yoy puso da. Wala ray naiirapan, financially, spiritually, physically, and socially. Sikayo komun so say manambal ed sikara. Salamat, Katawan, dedelengelen yo ran pikakasi diad ngaran nen Jesus. Amen. Salamat, Pastor, lapud maliwliwawa so pinanaralan tayo ed sayan lawas. Agagi, komun diad ontombok, ibaan yo kami lamet. Siak say kaaro yo, Brother Mike Daniel Subala. Tan siak say kaaro yo, Pastor Rosler M. Zamora. Sigsigurado ya bindisyon so naawat tayo no sikatayo et ononor, ontalindeg ed pananisia. Akin et say sakey a Dios ya aga mankakasalanan et gabay ton niayam ed saray totoo ya nankakasalanan. Ononor kad Dios, mampilalek kad sikato, manisia kad sikato, sikato lay atuloy ed sika. Apasanto ka kasi. Ta no masanto ka la, no apasanto kad Sabaton, it's a sign ya sikatoy masanto, magbaliw ya anak to ka.